Laljuri RD block ni under Salkaham Panchayat Office, aro Panchayat Office ni secretary ni mmung khe Lokhi Prakash Chakma. Himba aro Panchayat aro block ni under wo keha Hemsukla CPSB school hing ye tong ou. Abo buskang wo keha tui tanki khari yagmo ma tong ou. Abo tui tanki khari yagmo ma khe bo PDF fund ni rang bai khe ye khari yag nai hing ye tui tanki ri yagmo. Abo tui tanki khari yagnaima wo zai khe ye, buju khe ye abo tui tanki poila ni ching yo kha thing yo paithaoh ya ha ni yo zai khe ye khenai no pahha samung khe ye ri yagmo, daito khe ye ri yagmo. Abo bung khe bo aro Panchayat Office ni secretary Lokhi Prakash Chakma no buju khe ye khe ri yagnaima hing ye bung no ri yag ou. Abo Hemsukla CPSB school buskang wo keha tui tanki khari yagmo PDF fund ni deing khe ye ri yagmo ma. Abo ma taoh ni jora pho pending khe ye ong ye tong ou. Abo ma laithanai semai hamai ha ni ching yo se abo ma tanki khari yagmo ma khe ye khe yag ou. Himba abo ma taoh ni jora wo pho abo tanki pai ya kho khe ye abo samung pending khe ye ong ye tong ou. Abo tui tanki tang yagmo ma le joto aro wo nung yagnaima ni khe ye se abo ma tui tanki tang yag ou. Himba abo tui tanki aboro PDF fund ni deing khe ye 1,65,000 ri ye abo ma tang yagnaima hing ye rikhlai yagmo ma. Taoh ni jora wo pho abo ma tanki pai yag ya khe ye pending khe ye tong yag ou. Aro Panchayat Office ni secretary Lokhi Prakash Chakma bai aro area ni brouh rao, aro ni luku rao pho no tma ni baoh ye abo tanki taoh ni jora pho pai ya khe ye ong ye tong mi hing ye brao pho no sa ou. Asuh hu PDF fund ni deing khe rang kmung khe ye rikhlai yagmo ma taoh ni jora pho kma ni baoh ye abo ma pai ya khe ye, pairi ya khe ye tong yag mi hing ye brao pho no song ou. Je bo sakhlaimo rao aro luku ni brouh rao are hing ye brao sakhlai ye je report maimo ni deing yo khe se sakhlai ou. Phai di khe aro Hemsukla CPSB school ni headmaster hing khe se aro Panchayat Office ni secretary hing khe se aro ni area ni luku rao le kma kma hing ye sakhlai. Phai di abo rao no chung khnalai na. আচ্ছা, দাদা, এই ট্যাঙ্কিটা কই মাস হয়েছে আপনি যে বানাইছেন? আপনি নি আইয়ো নি? হ্যাঁ, এটা হইলো আমি আইয়ো আসলাম। আচ্ছা, আচ্ছা। তো গ্রামের যারা মুরব্বী আছে, হ্যাঁ, তারার সিদ্ধান্তক্রমে উদারাম রিয়াং, হ্যাঁ, আর বিদ্যুৎ চাকমাকে দায়িত্ব দিছিলাম। হ্যাঁ, হ্যাঁ, আপনি? হ্যাঁ, হ্যাঁ, মানে, আচ্ছা, চুক্তি হিসাবে। আচ্ছা, আচ্ছা। তো চুক্তি হিসাবে দেওয়ার পরে তারা কইতেছে, মানে, তারা টাকাটা মিস্ত্রির যে খরচ আসলো, হ্যাঁ, সব কমপ্লিট হয়ে গেছে। তো, কেমনে? তো, মানে, তারা যে টাকাটা গেছে, হ্যাঁ। মানে কত দিছেন? কত টাকা দিছেন আপনি? 20,000 টাকা। 20,000 টাকা। হ্যাঁ। আর এস্টিমেট কস্টটা কত এটা? এস্টিমেট কস্ট আছে 1,63,000। 1,63,000 টাকা। হ্যাঁ, হ্যাঁ। আপনি দিছেন 20,000 টাকা। 20,000 বলতে এটা তো আমরা ওই যে আরডি মেটেরিয়াল যে আছে, হ্যাঁ, এখানে গেছে 53,000। হ্যাঁ। তো বালু এখানে গেছে 12,000। হ্যাঁ। ওইভাবে গিয়া তো লেবার সাইড যেটা আছে, এখানে আসলো 20,000 টাকা। তো 20,000 টাকা দিয়ে আমি পুরাটা মানে তারারে দায়িত্ব দিছি। তো তারা কইতেছে এটা মিস্ত্রির সাথে মানে কাজ করার পরে লেবার ওয়েজের মধ্যে কাভার দিছে না, তো তার কারণে তারা স্টপ রাখছে। তো আমি গত কয়েকদিন আগে মানে আলোচনা করছিলাম। আলোচনা করার পরে তারারে কইছিলাম, ঠিক আছে, এটা তো এখন যেহেতু আইও আমি আছি, তো এই হিসাবে তো আমার কাজ শেষ করতে লাগবে। তো এখন মিস্ত্রির তো সমস্যা, তো আগামী রোববার থেকে মিস্ত্রি কাজ শুরু করবো আর কি এটা। আচ্ছা, কোন ব্লকে আছেন আপনি? এইটা লালজুড়ি ব্লক। লালজুড়ি। কোন পঞ্চায়েতে আপনি? এই শালকাহাম। শালকাহাম। হ্যাঁ। পঞ্চায়েত সেক্রেটারি আপনি? হ্যাঁ, হ্যাঁ, হ্যাঁ। তো বিদুর নাম কি? এই হিমেন্দু। হিমেন্দু। হ্যাঁ, হ্যাঁ। এখন আপনি কি কইতে চান, এটা কয় মাসের বা কয় মাসের প্লাস কত সপ্তাহের মধ্যে আপনি শেষ করবেন? আমি ওই তো সোমবারে মোটামুটি শেষ করব। আচ্ছা, আপনার নাম? লক্ষ্মী প্রসাদ চাকমা। এখানে পঞ্চায়েত সেক্রেটারি? হ্যাঁ, পঞ্চায়েত সেক্রেটারি। আচ্ছা, ঠিক আছে। Tanki tangmo ni mistri de na? হ্যাঁ, মিস্ত্রি। Mas khe kala bo tangmo? 3 mas rao na. Nung no rang rinai le sbo ri? Rang rinai khe bo tre, bo rao no ri ou. Naisa tangnai sbo? Naisa tangnai rao, bo rao. Ayu sbo? Ayu le secretary nai. Ma mmung secretary ni mmung? Secretary ni ma mmung khamo? Lokhi Prasad Chakma. Lokhi Prasad Chakma, panchayat secretary. Bung ayu ne? 3 mas de kaha bo tangmo? 3 mas kaha, tini pho, tini nalung ya khokthang tongmo khe, rang kho poicha jai ong ya. Ang pho yakgu ksung hisabe tangmo ba khe. Ang pho kamla ruh ye daito khe la tangmo ya. Sa tang khe sa khe nini mmung le? Dostoram Reang. ও, মিস্ত্রি। মিস্ত্রি। আপনি কি এখানে শিক্ষক? হ্যাঁ, হ্যাঁ। কোন স্কুল এটা? হেমশুক্লা SB school. আচ্ছা, ওই ট্যাঙ্কিটা কয় মাস হয়েছে যে করা হয়েছে? আজকে 3 মাস হইতেছে এটা আরম্ভ করছে তারা। হ্যাঁ। এখন অবধি? এখনো শেষ হইছে না। এটা আয়ু কে আপনার হিসাবে? আয়ু সঠিক জানি না, তারা কইছে ব্লকের থেকে। শুনতেছি পঞ্চায়েত সেক্রেটারি জিজ্ঞাসছিলাম আমি, হ্যাঁ। তাইনে কইছে ব্লকের ইঞ্জিনিয়ার। হ্যাঁ। এখন পঞ্চায়েত সেক্রেটারি বাবুরে জিগাইলে সব পাইবেন আপনারা। আপনি এখানে ইনচার্জ তো? না, হেডমাস্টার। আচ্ছা, আপনার নাম? অতুল চাকমা। আচ্ছা, আপনি হেডমাস্টার হয়ে আপনি কি বলবেন এই নিয়ে, ট্যাঙ্কি নিয়ে? ট্যাঙ্কিটা আসলে আমি এটা যখন করছে তারা, আমি তারারে কমপ্লেন দিছি, এটা সঠিক কইছে না কইছে। এরা কি কইতেছে? এরা তারা কইতেছে ওয়ার্ক অর্ডার অনুযায়ী আমরা কাজ করতেছি, এটাই। হ্যাঁ। এখন আমি তো আর ওয়ার্ক অর্ডার দেখতে পারি না তারা। Ar abo banai ya, pai ya, kang se bai kha. Secretary, mister.